Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Karen Lara y les voy a hablar un poco sobre el terrario basado en la cascada de Peguche. Yo tuve la inspiración de esta cascada porque se encuentra ubicada en la provincia de Imbabura. Es un hermoso salto de agua de aproximadamente 18 metros de altura. Está rodeado por una exuberante vegetación. Mi terrario buscará captar la esencia de este entorno, incluyendo lo que es el agua de la cascada, la vegetación circundante de los bosques andinos y las formaciones rocosas características de la zona. Vamos a utilizar en este caso lo que es silicona para simular el agua de la cascada, musgo, rocas, pintura, palillos, un contenedor, carbón activado, tierra, unas plantas pequeñas, algún tipo de herramientas como cucharas, pinzas, largas, atomizadores de agua. ¿Cuál es el procedimiento a seguir? Pues vamos a lavar bien el contenedor de vidrio y secarlo completamente. Vamos a colocar una capa pequeña de lo que son piedras. Esta capa nos va a ayudar a drenar el exceso de agua. Vamos a poner carbón activado. Vamos a poner una capa de sustrato en la maceta. Vamos a crear la cascada. Colocamos rocas grandes en la parte superior del terrario para formar lo que es la pared. Utilizaremos lo que es la silicona para crear lo que es la cascada con un poquito de algodón. En lo que es la plantación, tenemos que fijarnos bien en lo que es la vegetación de la cascada de Peguche. Vamos a utilizar lo que son un poquito de lechos y plantas suculentas. Vamos a colocar cuidadosamente alrededor de las plantas la cascada. Vamos a hacer pequeños hoyos en lo que es la tierra para plantar cada una de nuestras plantitas. Con cuidado vamos a colocar en estos hoyos las plantas y vamos a utilizar lo que son pinzas largas y, si es necesario, útil para este tipo de pequeños espacios. Una breve conclusión, podría decir que este es un ejercicio muy creativo y de jardinería que nos ayuda a conectar de una forma natural con lo que es el ecosistema del Ecuador. Muchas gracias por su atención, espero les haya gustado este pequeño proyecto sobre el ecosistema basado en lo que es la cascada de Peguche. Muchísimas gracias.